mo, daing siling daan hapon, daing siling. Krus na magawiwiling, krus na sa mong pintakasing, surugon mo nga ikabing taika, namumutan mi. Ikaw ang totoong silipin, nadaing gayong mainit, asiling kamanan kating, ingabot na nagsasaring, ingabot na nagsasaring. Umawunin daing tapos, kahoy na orokan santo, na pinakuanggi Jesus, tangani kitang matubos, tangani kita matubos. Si Jesus umawon tama, nadainin katapusan, ulitaan krus tinawan, nindakulang kabagsikan, nindakulang kabagsikan. Krus na magawiwiling, krus na sa mong pintakasing, surugon mo nga ni kami, daika namumutan mi. May bagsing asin man virtud, hiling man dahil sa Santa Cruz, ngunit ginawan ni Jesus, nasa tuyang para tubos, nasa tuyang
Krishna, magaya-gaya si Krishna, magaya-gaya. O krus na magawiwili, krus na sa mong pinta kasi, surugon mo ngani kami, taika namumutan mi. O kahoy na sa among palahay, kahoy na magkaumay, kahoy na ikamuraway, out palong lugod giranay, out pa lugod giraray. Krus na makawiwili, krus na sa mong pinta kasi, surugon mo ngani kami, taika namumutan mi.
pagato. Ikaat borak nin haspil sa Santa Iglesyang hardin, liliukan daing subain, daan mo daing siling, daan hapon daing siling. Diyos na magawiwili, Diyos na sa umpinta kasing, surugon mo nga ikami, taikan namumutan mi. Ikaw totoong sisipin, nadaing gayo painin, asiling kamanan kating, ingabot na nagsasaring, ingabot na nagsasaring. Umamunin daing tapos. Po sa iyo, mga tugang. Ang krus originalmente minasimulit na susugban, asin kagananan. Alalan ni Puli kay nakakaligtas na kagananan ni Jesus. Ginibo niya ining simbolo o tandaan kapurawayan, asin kaligtasan. Sa tuya mo niyang tinatakuan kontra ang banal na krus ni Kristo. Ning huli, sa paakyat krus, pinubos niya ang tinapan. Ang samuyang selebrasyon, sa romisa mong selebrado, na pangininutan ni Reverendo Padre Nino Mirandilla, Fora Parroco, St. Joseph Parish, Palso, Bulang, Camarines Sur. Pano ka Espiritu ng kaumahan, asin pasasalamat, iitaas niya ko ang satuyang mga puso, isip sa maugmang pag-awit, kan-awit sa pagtuon. Matinong ko ang tapos. Iningal daw gibo mo ang kaglalang, nganing magkatiripon, liwat magturugaw. Mga mo kami, piniling bangwag, ngunya-nguya kami, sa banal mong erokan, napupungaw ikan hilinaw. Maya-maya hanggang ikan hukyaw, nagmamawot ikan makaibahan, mamatay sa tao niya mo gaya-gayang magkurahaw, gaya-gayang magsanayaw, iitaas ang kalan sa pag-umaw, sa pag-umaw. Gaya-gayang magkurahaw, gaya-gayang magsanayaw, sa mga awit ang Diyos ipaglangkaw. Diyos din kagayonan, karahayan, magkamalas, makakambal. Diyos din kaligtasan, kaugmahan, Diyos niya mo
sagkod pa man. Diyos ng kalangitan, kabukiran, kapatagan, katubigan, kariwasan. Diyos ng kinabang, mga nilalang, Diyos niya mo sagkod pa man. Diyos ng kagayonan, karaanan, makatangalas, magkakamwan. Diyos ng kalikasan, kaumahan, Diyos niya mo sagkod pa man. Diyos ng kalangitan, kabukiran, kapatagan, katubigan, kaiwasan. Diyos ng kinabang, mga linalang, Diyos niya mo sagkod pa man. Diyos ng kinabang, mga linalang, Diyos niya mo sagkod pa man. Iningal daw gibo mo ang kaglalang, nganing magkatiripon, liwat magturuga. Mga aki mo kami, piniling bangwang, ngunya-nguya kami, sa manal mong erokan, napupungaw ikan hilinaw. Mayayang kang ikan hukyaw, nagmamawot ikan makaibahan, mamatay sa tao niya mo kunyan. Gaya-gayang magkurahaw, gaya-gayang magsanayaw, iitasan ka lang sa pag-umaw, sa pag-umaw. Gaya-gayang magkurahaw, gaya-gayang magsanayaw, sa mga awit ng Diyos ipaglangkaw. Sa ngaran ka Ama, asing kanaki, isang Espiritu Santo, ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, kasi napakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Mga tugang, akontan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Kristo
sa kaitaasan. Asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan bukod. Ginoo maumiika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na pula mo kamurawayan, kahurang na Diyos, Paden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang nan aking bukong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, dakoan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na nagbuot, tan buktong mong aki magtios kan krus sa pagligtas kan katawuhan. Warasan namimibi kami, na kaming nagmidbid kan sa iyang misteryo sa kinaban, magkanigong magkamit sa langit kan mga premyo nin sa iyang pagtubos. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po, alas ka nito, iyagat na tanang. Duman sa lantaran, matang sadya nagbabagay, ang mga tao na pinahagi, asin nagkulog-kulog, ipinadala ng Diyos sa saigya at sa roktanya, ang halos na bronze, sa tukod na ang minahin ng taranakay sa pinagatan ng halos, sa rin kagawan, kay Cruz ni Cristo. Himatay ang niya po ang pero natatanang. Pagbasa sa libro nin mga numero. Hale sa bukid nin Hor, naglakaw ang mga Israelita pasiring sa dagat na pula, tanganing mag-agi sa palibot kan dagat nin Edom. Alagad sa dalan, nawaraan nin pasensya ang mga tao, asin nagtataram sinda, tumang sa Diyos, asin ki Moises. Nagrumod-gumod sinda, ta daw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini, nagpadaraan kagurangnan nin mga mararanghalas, asin sininghot kan mga ini, an mga tao, kaya dakol sa sainda, an nagadan. Nagduman ang mga tao ki Moises, asin nagsabi, nagkasala kami, kan nagtaram kami tumang sa kagurangnan, asin sa imo. Mamibi ka sa iya na haleon ang mga halas na ini. Kaya, namibi si Moises para sa mga tao.
tinaramanin kagurangnan si Moises. Gumibo ka nin sarong alas na bronze, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang masinghot na humihiling ka iyan, mauumayan. Kaya, naggibo si Moises nin sarong halas na bronze, asin ibinugtak sa sarong palo. An si Isayman na nasingot, minahiling sa halas na bronze, asin na uumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salmo responsorio. Dai paglingawan an mga gibo nin kagurangnan. Banwaan ko, dangugaan sa kong katukdoan, asin hinanyugaan sa kong itataram. Bubuksan ko an sa kong ngoso sa parabola, asin ipapahayag ko ang mga suanoy na kasabihan. Kan gaanon niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay. Nagbakle, asin tudok sa puso na namibi sa iya. Nagirumduman ninda na ang Diyos iyo an sa indang parasurog, na an kahuruhalang kawing Diyos, iyo an sa indang kagtubos. Alagad gabos kaputikan an sa indang sinabi, an sa indang itinaram, bakong tuog sa buot, an sa indang puso bakong dayupot sa iya, bako sindang maimbod sa iyang tipan. Alagad mahihirakon ang Diyos sa iyang banwaan, pinatawad niya an sa indang kasalan, asindain niya sinda ginadan. Dakol na beses niyang pinugolan an sa iyang kaanggotan, asindain niya pinukaw an sa iyang labilabing kaanggotan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na nasa sa iya ang pagkani Diyos, alagad dai siya nagdayupot na pantayan ang Diyos, kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sarong uripon, ipinangaki siring sa tao, nagpakumbaba siya nin magpakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan sa krus. Huli ka initaas siya ning Diyos, dangan tinawan nin ngaran na urog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa irarom nin daga. Tanganing ang gabos magpahayag na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan sa kamurawayan nin Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan.
Maria, antataramon kan Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Pagbasa kan ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kan masunod na aldaw, namasdan kan mga nagpawalat sa ibong na dagat, na mayo na ang sakayan na dating yaon duman, alagad si Jesus daiman nagsakay kaiba kan sa iyang mga disipulos. Ang mga ini naghali na sindasana, alagad ibang mga sakayan hali sa Tiberiades, nagduong harani sa lugar na pinagkakakananinda kan tinapay, kanaan kagurangnan nagpasalamat. Nahiling kan mga tawo na daiduman si Jesus ni ang mga disipulos, kaya nagsakay pa Kapernaum sa paghanap kay Jesus. Nakuha siya ninda sa baybayon kan dagat, asin hinapot ninda, Maestro, kasorin kapadigdi. Si Jesus nagsimbag, Totoong sinasabi ko sa inyo, hinahanap nindo ako, bakong hulita nahiling nindo ang mga milagro, kundi hulita na basog kamo kan tinapay na sa indong kinakan. Dahil nindo paghanapon ang tinapay na nauubos, kundi ang tinapay na nagdadanay para sa buhay na daing kasagkoran. Tinapay na itatao sa indo kan aki nin tawo, hulita siya ang tinandaan nin Diyos Ama. Hinapot siya ninda, ano ang dapat ming gibuhon tanganing mautob mi ang kabutan nin Diyos? Si Jesus nagsimbag, ini ang kabutan nin Diyos, na magtubod kamo sa saiyang sinugo. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa inyo, Kristo, tukaw na. Dahil kamo magpagal para sa kakanon na nalalapa, kundi para sa kakanon na nagdadanay sagkod sa buhay na daing katapusan. Mga tugang, sa inot na babasahon na hinanyog niya ito ang inagrangay kan mga Israelita kay Moises. Hinahanap ninda ang siram kan kinabanon nakakanon. Alagad sa kakahanap ninda, ano pa ang nangyari? Ito ang naging kausa na dakol sa inda nagkagaradan. Sa Ebanghelyo mga tugang, napapahayag, mapapadapit sa klase kan prioridad igwa kita sa satuyang pagkabuhay. Ano ang nagmumutibar sa imo ta nagtatrabaho ka o nagigibo ka kan mga bagay-bagay sa kinaban? Ninhuli kaya sa kakanon o sa bagay na nalalapa? O ninhuli sa mga bagay na magdadanay o day nalalapa? Sa kadakol na rason mga tugang, madali kitang ma-obsess sa mga bagay na kinabanon. Naghihigos kita, ninhuli sa mga material na bagay na satong makukuha. Ginigibo ta ang mga bagay-bagay, ninhuli ta may material na insentibo kitang makukuha. Narumduman ko, urulay kan mga padi na mahigos magmisa duman sa mga barangay na kung saan may halangkaw na dulot pinansyal na itinatao. Alagad duman sa mga barangay na mayong naikakataong halangkaw na dulot pinansyal, binubublayan.
Mamundo, minsan, kinakancel pa ang misa. Alagad mga tugang, ini mamundo ninulita, imbis na ang magmotibar sa pagsilibrar kan Santa Misa, ninulita kaipuhan kan mga tao sa barangay ang sakramento na magpapakusog kan sa indang espiritual na pagkabuhay. Sa rupang narurumduman ko, kan ako inimbitaran digdi yun na tapos nagurup-hurup ako kan sa ko ngihiras. Hindi man ta naglaog ini sa isip ko. Almost 10 years na po, na-assign man ako digdi sa Holy Cross Parish. As in, 6 na bulan lang po ako na-assign digdi. Nilipat na ako sa ibang parokya. May mga padi, as in mga laiko, nag-approach ako, naghahapot. Ano daw ang issue ko? Tanilipat ako. Bako man pong negative na issue. Ninulita, mabuot da ko, masinunod-sunod, sa kada ay nagtutumang sa kura. May mga padi man, as in laiko, na nag-approach ako, masabi, day ka man lang pinatipon, pinansyal, nakaipuhan mo man sa kaipuhan ko sa kong pagkapadi. Ano po ang simbag ko sa inda? Dahil man ako nagpadi, tangani magpayaman material. Sa Ebanghelyo mga tugang, nahinanyog niya to na ang mga tao naghahanap kay Jesus. Ninhulita, tinapay na nagbasog sa inda, kansinda nagutom, huli sa kasusunod kay Jesus. Sinda pinatanida ni Jesus. Dahil kamo magpagal para sa kakanon na nalalapa, kundi para sa kakanon na nagdadanay sagkod sa buhay na dahing katapusan. Mga tugang mo niya na panahon, kita na sa panahonin pagpili kan mga tao nagmamaot na magsilbi sa tuyang komunidad. Ang mensahe kan mga babasahon urog na ang ebanghelyo mga tugang, lugod maggiyaman sa to, maging basihan niya to sa pagpili o pag-iliher niya to kan mga kandidato nagmamaot na magkaigwanin posisyon sa gobyerno. Ninuli mga tugan ta sa paagi kan tamang pagpili kan mga kandidato, nagagampanan man yato ang satong pakikidamay sa pagmukna kan Kristiyanong komunidad. Siring sa sinabi, ang marhay na Kristiyano, marhay na syudadano. Bilang sarong komunidad mga tugang ning Kristiyano, ang parokya sarong lugar na kung sain tinatawan oportunidad ang lambang miyembro na maging katuwang sa pagmukna kan komunidad Kristiyano. Paano niya ito ini gagampanan? Yaon ang konkretong paagi sa mga babasahon na nahinanyog niya ito. Ang paghinguan niya ito na mamuhay-buhay, bako lang para sa mga material na kayamanan, kundi sa mga bagay na nagdadanay sagkod sa buhay na dahing katapusan. Mga bagay na magdadara sa to sa kabanalan din buhay. Kung ang lambang miyembro kan parokya, yaon ang paglapigot o paghinguwa na mabuhay sa kabanalan, iyan nagpapahiling na ang lambang miyembro ginigiboan sa indang katungdan sa pagmukna nin Kristiyanong komunidad. Ang mahiling kan sa tong kapwa, ang paghinguwa niya to na mabuhay susok sa mga tataramon asin tugon nin sa tong kagurangnan. Sarong konkretong pagi, kita nakikituwang sa pagmukna kan komunidad Kristiyano. Lambang parokyano mga tugang sinasadol na magtrabaho bako lang para sa kinabanon na bagay, kundi man para sa mga bagay na nagdadanay sagkod sa buhay na dahing kasagkuran. Mga bagay na magdadara sa buhay din kabanalan. Lambang miyembro kan parokya sinasadol man mga tugang, magdulot kan sa iyang sadiri bilang sakripisyo na maging instrumento kan pagbalangibog kan marhay na bareta. Minsan pa ini magkausa nin kagadanan kan sa tong hawak. Lambang parokyano mga tugang sinasadol na may katungdan bilang miyembro kan parokya na makituwang sa pagpundar kan Kristiyanong komunidad. Asin iyan, gibuhon niya to. Enot, sa danay na pagmaut niya tong makisumaro sa selebrasyon kan mga sakramento,
Orog na ang banal na Eukaristiya. Tanganing maghinanyog, asin makanood kita sa tataramon ng Diyos, asin sa tabang kan biyaya kan presensya ni Jesus sa banal na Eukaristiya. May sa buhay niya to, an adal na nanunudan niya to sa tataramon ng Diyos. Sa satong pagsilibrar kan kapiestahan kan mahal na Santa Cruz, mamibi kita sa tong amang langit nun, na nagtugot na si Kristo ipako sa krus, tanganing kita iligtas asin tauanin buhay sa paagikan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Sa lambang pag-arangan sa tong simbag, kagurangnan, kahiraki kami. Ang sa tuyang Santo Papa si Rolando, mga obispo asin kapadean, nalugod maipabarang bangraw ninda ang liwanag kan krus ni Kristo. Mamibi kita. Ang gabos na mga lideres, urog na ang mga namamayo kan satong nasyon, provinsyal, asin mga banwaan, na padagos lugod sinda na maghingawa para sa ikakarahay kan sa indang mga nasasakopan. Mamibi kita. Ang gabos na nagtatabang sa satong parokya, nalugod pa kusugon nin Diyos sa tahaw kan sa indang kadifisilan sa buhay, asin balsa nin Diyos kan sa indang danay na karahayan. Mamibi kita. Para sa tugabos na yaon sa selebrasyon na ini, nalugod makanood ki Kristo sa pagpasan kan sa tuyang krus, sa paagi kan pakakumbabaan, asin kahuyoan nin buot. Mamibi kita. Kagurang na Jesus, danay na misteryo para sa muan sa imong krus. Siring manan gabos nakasakita na sing katikapuhan. Alagad kami minasarig sa imong tataramon asin padara, na iyandalan pasiring sa tunay na kaugmahan asin katalingkasan. Gibuhanan sa mong krus, maging tagapagdara nin kaugmahan, asin buhay, ngunyan, asin sagkod paman. Amen.
Magpamibig o matugan tayo sa ko sa indong atang mako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako, kalugon, kay kamurangan, at atang sa imong mga kamo, para sa paumawan na sin kamurawan at sa iyang kanan, para sa kapinawang niya ko, kasi sa bilog niya banal na sipa. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdulot na nagdadarakan kasalan nin bilog na kinaban sa altar kan krus, maglinig sa mo sa gabos na kasalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan, mapa sa indo. Itaas ang mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkuran. Tatinugdas mo ang kaligtasan ng katawuhan sa kahoy kan krus. Tanganing sa inma nakagadanan, nagsupang, dumanan buhay, mabangon giraray. Asin na nagdaog sa kahoy man madadaog. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, huli sa iya ang mga angheles naguumaw kan sa imong kamahalan. Nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin mga banal na serapines, burunyog asin maugmang nagsisilibrar, out pamanlugod na ipagbuot mo, na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag din pagtubod na nagsasabi. Kagurang banal, burabo din gabos na kabanal. Mga atang namimibi kaming pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyo, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini asin tinaw sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyong mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kasama obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa sayong pagkaherak, ang sa mo mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kayra kami gabos na may kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inaakan Diyos, ni San Jose na sayang agong, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito po nakapagaya-gaya sa saimo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa saimo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi.
kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesus Cristo. Sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Magpatinarauhan kamo, nin katuninongan. Peace. Kordero ng Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kinapa. Kordero ng Diyos kaheraki kami. Kordero ng Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kinapan. Kordero ng Diyos kaheraki kami. Kordero ng Diyos Kuya si Jesu Cristo ang kordero kan Diyos, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero.
Diyos na daing matatagalan. Kunyaon sa ilo nagmamarahan kapagalan. Nawawarak sa kutang kapitan. Kunyaon sa imo namamatean ang katulingan. Nakakamtan sa parang kaligtasan. Kunyaon sa imo. Mamibi kita. Kagurangnan Hesu Kristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngangayo-ngayo na ang tinubos mo huli kan krus na nagtataong buhay, darahon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat, siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Pamibi sa mahal na krus. O mahal na krus, sa kapasalamatan asing kagalangan, minapasalamat kami sa imong atubang, magpoon sa aldaw na ini asin sagkod paman. Ipinapanungod niya mo ang samuyang buhay sa maestrong ipinako sa krus na nag-atang kan sa iyang dugo asin buhay, huli sa tuya asin sa mga tao gabos. Magiging mga surugoon kan krus asin kung sain papatunayan niya mo ang katukdoan kan samong maestro. Magigi kaming mga tagapaglingkod kan mahal na Santa Cruz, asin dadarahon niya mo ang waras na biyaya kaiyan sa samo asin sa samong kapwa. Magigi kaming mga katuod kan krus, tagob ang nagayo kan espiritu, kay itong huli sa muya nagadan sa krus. Amen. Magtukaw po. Sa ngaran po kang bilog na komunidad, kang banal na Santa Cruz, sa kuya pong ipinapaabot ang pasasalamat sa mga padi, mga kadaklan, mga tagadigdiman sa nasa satuyang vicariate, asin iba pang mga bisitang padi na nakisumaro sa satuya ngunyan sa pagselebrar niyato kan kapestahan kan banal na krus. Nagpapasalamat po kita sa inda sa pagdigdi. Palakpakan po niya to sa inda. Siringman, but kong pasalamatan ang satuyang Vicar Foreign, Bikari po ranyo si Father Sinen Tiham, taga-digdi po, sa sayang panginot sa celebrar niya ito ngunyan. Asin urok sa gabos, ang satuyang predikador, celebrante, ngunyan na Desperas. Dati na po siyang na-assign digdi. Maski kan seminarista pa po, dati na po siyang na-assign digdi. May magayon po siyang memory digdi habang nagdidikorar sa altar.
Ang parish priest po kang St. Joseph sa St. Joseph Parish sa Palsong, si Father Nino Mirandillas. Salamat po, Father, sa imong sharing. Asin syempre, buot ko man pong ipaabot ang pasasalamat sa mga nag-assister ngunyan, ang mga lectors, commentators, lay ministers, ang mga sakristan, offerers, ang mga ushers and collectors. Asin urog sa gabos kamo po na nakisumaro sa misang ngunyan, kay ba itong mga nakisumaro sa tuya via live stream sa iba-ibang parte kang kanasyon asin kinaban. Salamat po sa Induga Boss. Palakpakan niya to ang satong sadiri. Asin syempre, dahil magiging kumpleto ang satuyang pagtiripon kung mayo itong mga sponsors, operors na nagsuporta ng aning maging makahulugan asin mabunga ang satuyang selebrasyon ganyan. Palakpakan po niya to sila. Salamat po sa inyong amin. An kagurangan, mapa sa Indo. Bendisyon ng kamugabos kan Diyos na mga kamhan. Kanama, si Kanaki, si Espiritu Santo. Lakaw kamo sa pagkamot asin paglingkod kay Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Hallelujah.